Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E haʻamaitaʻi ā tātou i tō tātou Atua, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te hora nei, nō niʻa iho i te tahi atu ā nuʻuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, i teie hepetoma nei. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei. E nā reira ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, ʻoia hoʻi i te Facebook. E ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi e terā vāhi, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi nei, i roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. E nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau motu ātea, te mau hoa, te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻia maitaʻi tātou i te hora nei, e ʻia haʻamaitaʻihia tō tātou Atua, nō te mea ʻua hōroʻa faʻahou mai ʻōna i teie taime nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāparau hōʻē hora i niʻa iho i tāna parau. Nō reira, i rotopū ia tātou te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tātou fārereiraʻa i teie hora nei, ā? ʻIa ora na, Rufi. E nā reira atoʻa, ia ʻoe Papi Willie, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. Nō reira, ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei, e ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, faʻahoʻi tātou i te haʻapiʻiraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua, e pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Fatu, māuruuru nō te mau maitaʻi, māuruuru nō tō ʻoe aroha i niʻa iho ia mātou te taʻata nei, i tā ʻoe i hāmani, i tā ʻoe i poiete, e tō mātou Atua, e ʻo tē hinaʻaro ʻia ora pāʻatoʻa, e ʻia ʻore, ʻia ʻere noa aʻe te hōʻē i te ora mure ʻore tā ʻoe e faʻanahonaho nō te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i teie ao, e ʻia nehenehe te mau taʻata ʻia ʻite e Atua aroha mau ʻoe. Nō reira, e tō mātou Atua, arataʻi ʻoe ia mātou i te poʻipoʻi nei, i roto i te hora tei faʻataʻahia nō te ʻāparau teie parau moʻa tā ʻoe, e ʻia nehenehe te mau taʻata ʻia ʻite, tē ora nei mātou i te hōʻē tau hopeʻa, e te ʻaʻamu teie, tei roto ia i tō ʻoe ʻapu rima, e tō mātou Atua, e nā ʻoe e arataʻi i te mau mea atoʻa. E teie tā mātou pure, e ani atu e mātou te reira nā roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Nō reira tātou ʻo tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai tā tātou faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, tei niʻa iho tātou i te haʻapiʻiraʻa pae nō te hepetoma nei, e tē faʻahiti nei te upoʻo parau te haʻapiʻiraʻa nā tāpaʻo tāʻati e hitu, e te ʻīrava nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma i te ʻApotarupo i te pene 5, te ʻīrava 9, e tae atu te ʻīrava 10, e tē nā ʻō ra ē, e au ʻoe ʻia rave i te puta e ʻia vāhi i te mau tāpaʻo tāʻati ra, e taparahihia hoʻi ʻoe, e ʻua hoʻo ʻoe ia mātou, ei taʻata nō te Atua, i tō ʻoe iho na toto nō roto i te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau fenua atoʻa, e ʻua faʻariro ʻoe ia mātou ei hui ariʻi, e tahuʻa nā tō mātou Atua, e riro ia mātou te hau i teie nei ao. I muri mai, hiʻo mai na tātou i te parau nō te vāhiraʻa e te tāpaʻo tāʻati mātāmua, i muri mai te piti e te toru o te tāpaʻo tāʻati, e muri mai te hōhoʻa o te maha o te tāpaʻo tāʻati, e inanahi nei, te taeaʻe Fredo, i hiʻo mai na tātou te vāhiraʻahia te pae o te tāpaʻo tāʻati, e i roto i teie nau ʻīrava e toru o tei faʻahitihia i te puta ʻApotarupo i te pene 6 i te ʻīrava 9, tae atu te ʻīrava 11, nō reira Pīpīria tā ʻoutou tātara noa mai tā tātou Pīpīria, e ʻia nehenehe tātou ʻia peʻe maitaʻi i te mau parau atoʻa, te mau ʻīrava atoʻa o tei faʻahitihia i roto i teie puta parau tahau, e ʻia riro te reira ei haʻamāramaramaraʻa ia tātou. E taiʻo tātou i teie nau ʻīrava, te taeaʻe Fredo, i te hiʻohiʻo mai inanahi nei, Tē nā ʻō ra te ʻīrava 9 ē, ʻia vāhihia ʻē ana i te pae o te tāpaʻo a tāʻati ra, hiʻo atu ra vau i raro aʻe i te fata i te mau vārua o te feiā i taparahihia nō te parau a te Atua, e nō te parau tā rātou i faʻaʻite ra, ʻīrava 10, e ʻua piʻi hua tō rātou reo ē, ʻua nā ʻō atu, mai te aha te huru o te maoro, e te Fatu moʻa, e te parau mau, e haʻavā ai ʻoe, e tāhoʻo mai ai ʻoe i tō mātou toto, i te feiā e pārahi i te ao nei. ʻĪrava 11. E aha, e tē nā ʻō ra, e ʻahu teatea, tei hōroʻahia mai nō rātou atoʻa, e ʻati noa aʻe, e i parauhia mai rātou ē, e tīaʻi noa rātou e vāhi tīaʻi, e ʻia hope i te pohe i tō rātou mau taeaʻe tāvini, e tō rātou mau taeaʻe, ʻia pau i te taparahihia ra mai ia rātou te huru. Nō reira te taeaʻe Fredo, i roto i te taiʻoraʻa o teie nau ʻīrava nei, e aha te ʻohipa o tē tupu nei, e aha te pāhonoraʻa, mai te raʻi mai i mua i te mau parau a te mau feiā faʻaroʻo i te Atua tei hāmani ʻinohia. ʻOia, ʻia ora na, māuruuru a Lucio nō teie uiraʻa. ʻOia, e tē ʻite nei tātou i roto paʻi i te tāpaʻo tāʻati e pae o te iriti, tei vāvāhihia. E hōhoʻa taʻa ʻē ia te tā tātou e hiʻo nei. ʻUa hiʻo mai na tātou i te mātāmua, pereʻoʻo, mea, puaʻahorofenua teatea, haere mai te piti, maori rā mē ʻuteʻute, haere mai te toru mē ʻereʻere, haere mai nei te maha, e te hiʻoraʻa i roto i te parau, terā hiʻoraʻa māheahea. I nei, e hōhoʻa taʻa ʻē tā tātou e ʻite nei. Mai te huru i roto i teie vāvāhiraʻahia te pae o te tāpaʻo tāʻati, e te parau ra ē, e fata, e te mau vārua o te feiā i taparahihia, nō te parau a te Atua, e nō te parau tā rātou i faʻaʻite ra. E tē ʻite ra tātou i teie parau i roto i te pae o te tāpaʻo tāʻati, e ʻia hoʻi riʻi ia tātou i niʻa i te manaʻo o te pene 6 i roto i te ʻīrava 7, ʻo te ʻohipa i tupu paʻi i roto i te reira tau, e mai te parau ra ē, mai te matahiti 538, haere roa atu ā terā roaraʻa o te matahiti, i roto i terā tau hāmani ʻinoraʻa. E nehenehe e parau, teie mau vārua o te feiā i taparahihia, e nō roto i te reira hāmani ʻinoraʻa. E teie nei, e tē ʻauta nei rātou. Nō te aha rātou i hāmani ʻinohia ai? Nō te parau hoʻi, tā rātou i poro i terā ra tau. I roto i te hāmani ʻinoraʻa, ʻua faʻaʻite rātou i te parau mau. Nō te mea tē parau ra te parau nā te Atua ē, e nō te parau a te Atua, e nō tā rātou parau i faʻaʻite ra. Te parauraʻa rātou i te parau nā te Atua. Nō te mea i roto i te reira tau, ʻeita atoʻa te parau nā te Atua e fāriʻi, nō te mea e anotau pōiri te reira anotau. Te auraʻa, ʻua tiʻa mai te mau mana faʻatere Roma, e nehenehe parau e faʻaroʻo i Roma, Roma, e nō te arataʻiraʻa i te oraraʻa teretetiano. ʻUa ʻite tātou, mai tā tātou i paraparau na, te oraraʻa mai teie ʻemepera ʻĒtene, nō te nūnaʻa faʻatere Roma, i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, e te ʻumuaraʻa mai a te reira te naneraʻa. E te reira naneraʻa, i te pae o te parau nā te Atua, ʻua tāmau noa ia, i roto i terā ārea, i muri noa mai i te parau o te ʻĒtārētia o Tuatira, ʻaʻano noa atu ra. E te reira mau ruriraʻa i te parau nā te Atua, e ʻere noa, niʻa noa i te parau nā te Atua, e te hāmani ʻinoraʻa o te tupu ra. E nehenehe e parau, ʻo teie mau feiā, teie mau vārua, ʻo te feiā i taparahihia, ʻo rātou teie e ʻauta nei. E mai tē parauhia ra te parau nō te fata. Nō te aha paʻi te fata? ʻIa hiʻo tātou te fata, ʻua riro te fata i roto i te Faufaʻa Tahito, e ʻo te hōʻē vāhi te reira e pūpūhia e te tūtia. Tūtia. ʻIa hiʻo tātou i te oraraʻa, e te faʻaoraraʻa i ʻĪteraʻera tā te Atua e hōroʻa iā Mōte, te parau nō te tētene, i rāpae ʻau mai ia i te parau, parau paʻi tātou i te ʻaumuʻa. I mua noa mai i te tomoraʻa atu i roto i te vāhi, i te reira te haʻatiraʻa, te parau nō te tētene, i parauhia paʻi i roto i te reo farāni e parvis, e tē vai nei teie fata pūpūraʻa tūtia. I reira paʻi te mau taʻata e ʻāfaʻi mai i tā rātou mau māmoe, mau ʻanimara, nō te tūtiaraʻa, i reira, E tē parau ra te fata, te vāhi te reira, ʻia rave anaʻe te tahuʻa, ʻia taparahi anaʻe i te ʻanimara, nō reira e piʻihia, i roto i nā poro e maha o te fata, te toto. E nehenehe e parau, teie mau taʻata, e tē parau ra ē, e mau vārua o te feiā i taparahihia, i raro aʻe i te fata. E tē ʻite ra tātou te toto, i maniʻi, ʻia hoʻi anaʻe mai paʻi tātou i roto i te manaʻo o te mau vārua o te feiā i taparahi pohe roa hia, ʻoia hoʻi ʻo terā mau mareteri, e tei fāriʻi atoʻa i te tūtia o te Metia, te auraʻa, ʻo taua fata ra i ʻō nei e taipe ia nō te Metia, te parau nō te Metia. Te auraʻa, ʻua pohe rātou nō te tūtia o te Metia. Haʻapohehia rātou nō tō rātou parauraʻa i te parau o Ietu Metia, ʻua ʻite tātou te tūtia o te Metia, nō reira ʻo te tātauro, i tūtia ai ʻoia i niʻa i te tātauro. E ʻere rā i niʻa i te fata mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra tau, i niʻa rā i te tātauro. E tē ʻite ra tātou, i roto hoʻi i teie reo, te piʻiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi, te piʻi huaraʻa rātou i te reo, i te nā ʻōraʻa atu mai te aha, te huru, te maoro, e te Fatu moʻa, e te parau mau, e haʻavā iā ʻoe, e te tāhoʻo mai i tō mātou toto i te feiā i taparahi i te ao nei. E tē taʻa ra ia tātou, nō te mea ʻia parauhia anaʻe teie parau e piʻi ra rātou. Nō te mea e tiʻaturi ia te taʻata, tē ora nei ia te reira mau taʻata. Mea ʻia rā e moʻehia e tātou te parau te piʻiraʻa, e hoʻi hoʻi tātou i roto i te ʻōmuaraʻa. Nō te mea ʻua taparahihia ʻo Taina. ʻUa ʻite tātou i te hōʻē taime, e tē parau ra te Atua, tē piʻi mai ra te toto o tō ʻoe teina. Mai te reira atoʻa te hiʻoraʻa, i roto i teie huru. ʻIa rā e manaʻo te taʻata i teie mahana ē, nō te mea, e tē ʻitehia ra te fata o te mau taʻata, te vārua o te mau taʻata i raro aʻe i te fata, e manaʻo ia te taʻata, ʻia pohe anaʻe hoʻi te taʻata, tei ʻō ia rātou i te Atua. Tē tīaʻi mai ra ia i te parau o te faʻautuʻaraʻa, e ʻore roa ia. Teie i ʻō nei, ʻia hiʻo anaʻe tātou teie manaʻo, tā te parau e parau ra, ʻo teie mau taʻata, te auraʻa, ʻo te hōhoʻa ia hoʻi mai terā hiʻoraʻa, e ʻua taparahihia rātou, nō te hāmani ʻino raʻa i terā, maori rā, e tē piʻi mai ra, nehenehe e parau ē, terā reo, mai te aha, te maoro, āfea paʻi ʻoe te Fatu e faʻautuʻa ia rātou, āfea tā ʻoe haʻavāraʻa e tae mai ai nō rātou. Terā rā, e nehenehe e parau i roto i terā manaʻo, tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra, mai te huru ē, e tē vai ra te pāhonoraʻa i te Atua. Nō te mea ʻua ʻite tātou i muri iho, ʻaita te reira ʻohipa hāmani ʻino raʻa ʻia mau, i tāmau. Nō te mea, ʻua tae i te hōʻē taime, i roto i te matahiti, te tahi o te matahiti, e tē parauhia ra ʻua tāpeʻahia te mau upoʻo o te reira ʻōpuaraʻa hāmaniraʻa ʻino. ʻUa tiʻa mai, nā mua ra e tiʻa mai, tāpeʻahia mai, ʻua tiʻa mai, nehenehe e parau, ʻo te tahi o te mau taʻata i faʻahoʻi faʻahou i te parau nā te Atua. Te auraʻa, mai roto mai hoʻi i teie naneraʻa, i roto i te parau o teie faʻaroʻo, Roma, e tē ʻite ra, te tiʻatiʻaraʻa mai te tahi o te mau taʻata, faʻahoʻi faʻahou raʻa i te parau, i niʻa i tōna vairaʻa. Tā tātou i tuatāpapa mai na, paraparau mai na e te tahi o te mau matahiti i maʻiri nei te parau nō Rutero. Te tahi o te mau taʻata, te reira i ʻāfaʻi mai, faʻahoʻi faʻahou mai, nō te reira parau, nō te mea, e nehenehe e parau, i roto i terā roaraʻa matahiti, mea roa terā, i roto i te 1260 matahiti, mea roa terā, e tē piʻi ra teie reo, e aha paʻi ia te maoro, e vai noa ai ʻoe ia rātou, ia mātou, ʻo rātou atoʻa, i roto i terā hāmani ʻino raʻa teie mana. Terā rā, e nehenehe e parau, nō rātou, i roto i te ʻīrava 10, e tē parau ra ē, ʻo te upoʻotiʻa, i te peu ʻua fāriʻi rātou i te Metia, tō rātou pohe nō te Metia, nō te parau a te Atua, tē parau ra ē, i roto i teie ʻīrava, ʻeiaha rātou e haʻapeʻapeʻa nō te mea, e ʻahu teatea tē hōroʻahia mai. Te auraʻa, e fānaʻo tō rātou. Noa atu ā paʻi te hāmani ʻino i tae mai nō rātou. Noa atu ā terā piʻiraʻa, ʻautaraʻa o rātou ē, mai te aha te maoro, terā rā, ʻua faʻaineine rā te Metia i te parau. Nō tō te faʻaʻahuraʻa ia rātou, nō te mea, tō rātou pohe, e ʻere paʻi e pohe i roto i te tahi o te pohe i roto i teie ao. Nō reira, i roto i te tahi faʻahitiraʻa a te ʻāpōsetolo ʻo Petero, tē nā ʻō ra ʻia ʻore, ʻeiaha paʻi tō ʻoutou pohe, e mai te nanaʻia ra, e pohe teretitiano ra. Teie mau taʻata, ʻua pohe i te pohe teretitiano i roto i te Metia, e tē parau ra te ʻīrava i ʻō nei ē, e ʻahu teatea tei hōroʻahia mai, nō rātou atoʻa e ʻati noa aʻe, i parauhia e rātou ē, e tē tīaʻi noa ai rātou i te vāhi ʻite aʻe, e hope roa te pohe, tō rātou mau taeaʻe tāvini, e tō rātou mau taeaʻe e pauroa i te taparahi, e mai ia rātou ra hoʻi te huru. Nō te mea, e tē tīaʻi atoʻa ra rātou i te aha? Te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. Nō te mea, e te parau ra ē, e tae, mai ia rātou hoʻi, nō te mea ʻaita tō tātou mau taeaʻe i te toeʻa paʻi, nō te mea, te parau, te hāmani ʻino ra, te hāmani ʻino noa hia ra i teie mahana, te mau Teretetiano. Nō te mea, ʻo rātou, e te parau ra, e ʻahu, te ātea o tei faʻaineinehia nō rātou, te feiā i upoʻotiʻa. I roto i terā hāmani ʻino ra, e tae noa mai ia tātou i teie mahana. Nō te mea, e taime, tē nā ʻō ra, e ʻia hope i te pohe tō rātou mau taeaʻe tāvini, e tō rātou mau taeaʻe, ʻia pau hoʻi te taparahihia ra, mai ia rātou atoʻa ra te huru. Te auraʻa, te oraraʻa Teretetiano, e ʻere te oraraʻa mānina. Nō te mea i roto anaʻe ʻoe i te Metia, e te parau ra hoʻi a Ietu, e ririhia ʻoutou nō tōʻu nei iʻoa, ʻo te ʻohipa atoʻa ra e tupu. Nō te mea e tae noa mai hoʻi ia tātou, e tae mai ia i te mahana, e hoʻi mai ʻo Ietu. E hoʻi mai i te Metia. Te parau ra ē, e ʻahu teatea tei hōroʻahia nō rātou. Te auraʻa, e faʻaʻahu te Metia i te ʻahu parautiʻa, i te reira mau tiʻa. I te feiā parautiʻa, e tae noa mai ʻoia. ʻO tātou atoʻa i teie mahana, e ō atoʻa tātou i roto i teie parau. Mai te peu ē, teie parau i roto i te vahiraʻa, i te pae o te tāpaʻo tāʻati, mai ia rātou i hāmani ʻino e tae mai ia tātou i tae atoʻa te mahana, e hoʻi mai ʻo Ietu. E te hāmani ʻino ra, e ʻite te reira e faʻaea, haere noa te hāmani ʻino ra. Terā rā, i teie mahana mea iti, tā tātou e ʻite nei, terā rā, e tāmau noa ra ʻoia, e te rahi atoʻa atu, i tae noa atu i te mahana, e hoʻi mai ʻo Ietu. Tē manaʻo terā. Māuruuru, te taeaʻe Fredo nō te review-raʻa. Nō reira, Papi Willie, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua i niʻa iho i te vahiraʻahia te ono o te tāpaʻo tāʻati. I roto i te pae o te tāpaʻo tāʻati, tē ʻitehia nei i te pupu taʻata nō te Atua, ʻo te faʻaʻoromaʻi mai tā te taeaʻe Fredo i faʻahiti i rāveʻa nei, i te noaʻaraʻa i te mau ʻati i roto i te hōʻē ao ʻino, i te piʻiraʻa i te Atua ʻia tauturu mai ia rātou, e ʻua tae i te taime e ʻohipa ai te Atua nō te pāhono i te mau pure a tōna ra pupu taʻata. E i roto i te ʻīrava 9, ʻīrava 12, e tae atu i te ʻīrava 14, Papi Willie, i te pene 6 i te puta ʻApotarupo, tē faʻahiti nei teie nau ʻīrava e toru i te mau ʻohipa o tei tupu, e tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Ioane, ʻīrava 12, hiʻo atu ra vau e vahihia aʻera e ana te ono te tāpaʻo tāʻati ra, e inaha, e ʻāueue rahi tō te fenua, e ʻereʻere atu ra te mahana mai te ʻahu paʻau haruru, e riro atu ra te marama mai te toto ra, 13, e ʻua maʻiri mai ra te mau fetiʻa o te raʻi i raro i te fenua nei, mai te tute ʻaupara e maʻiri ʻia ueuehia e te mataʻi rahi ra. 14, ʻōviri ʻē atu ra te raʻi mai te parau ʻia ʻōtarohia ra, e ʻē atu ra te mau mouʻa atoʻa, te mau fenua atoʻa i tō rātou tiʻaraʻa. E ʻohipa fifi mau teie o tē ʻitehia, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i te mea o tē faʻaʻitehia mai i ʻō nei? E, māuruuru, māuruuru, ʻia ora na tātou fārerei faʻahou ra i te poʻipoʻi ʻāpī. I roto i teie tāpaʻo tāʻati e pae, tā tātou e ʻite, tā tātou i taiʻo aʻenei, i roto i te ʻApotarupo i te pene 6 e te ʻīrava 9. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te tahi faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra ia tātou i te ʻohipa o tei tupu mai. Nehenehe ia tātou ʻia parau e ʻohipa o tei tupu mai, mai roto mai te ʻĒtārētia nō Temurina, Peretamo, Tuatira, Tarati, e tae roa mai ia tātou i teie mahana nei. Te mau ʻohipa o tei tupu i roto i terā ra tau. E ʻo tā Ietu e hinaʻaro ra i te faʻahaʻamanaʻo mai. I roto i te Mataio i te pene 24, e te ʻīrava 29 e haere mai ai. Nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 29, e muri iho ā i taua anotau pohe ra, haʻapōirihia te mahana, e ʻore roa te marama e ʻanaʻana mai, e maʻiri mai hoʻi te mau fetiʻa o te raʻi, e pau hoʻi te mau mea o te raʻi i te ueuehia. ʻAita tātou i vai noa i roto i te taʻa ʻore i teie mau ʻohipa. Mai te peu e ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi haʻapāpūraʻa nō te tau i tupu ai te reira mau ʻohipa. E tāpaʻo faʻaʻite ia tē ʻohipa pūai nei te mana o te tiaporo i roto i tō tātou oraraʻa, mai te tau i te mau ʻētāretia e hitu, nehenehe ia tātou e parau ē mai roto mai te ʻētāretia nō te muri nā e haere mai, i roto i te tau tā tātou e pārahi nei, te hōhoʻa o tei hōroʻahia mai e te Pīpīria, e ʻo tā tātou e au ʻia faʻahaʻamanaʻo faʻahou. Teie ia tā Ietu, ʻia au i teie tā ʻoe e taiʻo mai nei, i roto i te ʻīrava 12 nō te pene 6 o te puta ʻApotarupo. Nā ʻō ra teie parau ē, hiʻo atu ra vau, e vāhihia aʻera e ana ʻo te ono o te tāpaʻo tāʻati ra, e inaha, e ʻāueue rahi fenua. ʻEreʻere atu ra te mahana, mai te ʻahu paʻau huruhuru ra, e riro atu ra te marama mai te toto ra. E ʻua maʻiri mai ra te mau fetiʻa o te raʻi i raro i te fenua nei, mai te tute ʻaupara i maʻiri i ueuehia e te mataʻi rahi ra. I roto i teie manaʻo nei, mai tāʻu i faʻaʻite atu ia tātou, ʻua faʻahaʻamanaʻo e mea ʻo Ietu i teie parau. I roto i te Mataio, i te pene 24, i te ʻīrava 29, ʻo tāʻu taiʻo aʻe nei, taiʻo faʻahou atu ā vau. Nā ʻō ra, i muri iho ā i taua anotau pohe ra, e haʻapōirihia te mahana. Te auraʻa mai te peu ē, ʻua tupu te reira ʻohipa, ʻaruʻa ia tātou e hiʻo mai ai te taiʻo mahana, i tupu ai te reira mau ʻohipa, te haʻapōiriraʻahia te mahana, te ʻāueueraʻa te fenua, te maʻiriraʻa mai te mau fetiʻa mai te raʻi mai. E tae roa mai i teie mahana tō tātou, ʻua maʻiri te reira mau ʻohipa i muri. E te parau ra te Pīpīria, ʻia tae i taua anotau pohe ra, ʻere? Terā anotau pohe, ʻo te anotau i faʻaruruhia mai tō tātou mau taʻata i terā tau i roto i te faʻaroʻo ia Ietu Metia, ʻo rātou ʻo tei amo mai terā mau pohe rarahi, nehenehe e parauhia ē, ʻua hau i te 2500 matahiti i te haere noa ra. Mai te peu e hoʻi mai tātou i roto i te manaʻo o te perofeta Taniera, i roto i te Taniera i te pene 7 e te ʻīrava 25. Tē faʻahiti ra te perofeta Taniera i tōna tau. I terā manaʻo, tā te ʻāpōsetolo Ioane faʻahiti ra. E mai te peu e hiʻo tātou i te taʻa-ʻē-raʻa paʻi. Te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te tau ʻa ora mai ai te perofeta Taniera, e te tau i pāpaʻi ai te ʻāpōsetolo Ioane i te parau. Nehenehe e parau ē ʻua piri atu i pīhaʻi iho i te 700 matahiti i te maoro. Teie nei, ʻaita te perofeta Taniera i ʻite ia Ioane. E riro paha ʻo Ioane ʻo tei taiʻo i te parau i pāpaʻihia e te perofeta Taniera, ʻo tāna e faʻahiti i te tahi taime. Teie nei rā, nō tātou paʻi teie mahana. Mai te peu paʻi ē, ʻua toea maitaʻi te parau i pāpaʻihia e Taniera i tōna anotau, e ʻua tupu i muri mai te anotau ia Ietu e haere mai ai, nō te aha ia te toeʻa o te mau ʻohipa i te ʻore e tupu. Tā tātou paʻi e auiaui atoʻa. Mai te peu e tupu ra te mau mea atoʻa tā te Pīpīria e parau e tupu, e ʻua tupu te tahi, tē toe nei te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E, ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 12. Haere atu i roto i te ʻīrava 14, ʻo te mau tāpaʻo ia e faʻaʻite nā mua aʻe i tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻEre? Tāpaʻo ia te tahi, māuruuru, Papi Willie. Tē Fredo, i niʻa iho i te vāhiraʻahia te ono o te tāpaʻo tāʻati, e mai tei faʻahitihia e Ioane i te pene 6, o te nau ʻīrava e toru, ʻua faʻahiti te perofeta Ioera. Ioera i te pene 2, i te ʻīrava 1, e te ʻīrava 10, e tae atu i te ʻīrava 11. ʻA tē faʻaarahia mai ra i niu tātou, alo. ʻIa ora na Claude. E, ʻia ora na mami. ʻIa ora na ʻoe ʻo mea Papa Viri, e ʻo mea ʻo Fredo. Nā ʻō e ui au tō hōʻē uiraʻa. Ui mai. Tō mau māramarama tātou teie ʻīrava 12. Teie nei, tātara noa atu au hōʻē maʻa pene parau, nō tūʻati atu ʻīrava 12. Te ʻApotarupo i te pene 16 ʻīrava 13, 14, 15. E parau ra terā vārua faufaʻa e toru paʻi ra. I tāʻu te parau tei hope te mai meri ʻene Papa Viri ʻo Fredo e ʻorometua. Teie nei terā e toru vārua faufaʻa te parau ra ē, nō te pāhonoraʻa i terā ʻīrava 14 tē nā ʻō ra, e vārua temoni rātou tē haere i te hui ariʻi o te fenua nei, o te ao atoʻa nei. Mā te rave i te tāpaʻoraʻa, e haʻaputu ia rātou te tamaʻi i taua mahana rahi o te Atua puehu terā. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra inaha, mai te ʻei ia rātou haere atu, e ao tō te ara ra, e tīaʻi maitaʻi tōna ʻahi, ʻia ʻore ʻoia ʻia haere taha noa, ʻia ʻite te taʻata i tōna nehenehe ʻore. Māramarama tātou terā parau. Teie nei, nō te pāhonoraʻa i terā mau uiraʻa e Papa Viri, Freto, e Claude, Freto, te pāhonoraʻa i te Petero 2, pene 3 ʻīrava 9. ʻAore te Fatu i faʻaroaroa i tāna e parau mai ra, mai tā te tahi pae i parau ra ē, e faʻaroaroa, e faʻaoromaʻi rahi ra. Tōna ia tātou, ʻaita roa e hinaʻaro, e ʻia pohe atu te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa ra te tātarahapa. Māramarama tātou terā ʻīrava. Teie nei, e ui vau tāʻu uiraʻa ia ʻoutou e toru pae. Terā ʻereʻere. Terā ʻereʻere, e tupu ānei te taeraʻa toto i teie mau tau i mua nei, ia tātou nei, ʻia mana te tima. ʻOia. Terā tāʻu uiraʻa. Nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa. Nō te mea, ʻua ʻite tātou te mau ʻohipa i tupu i roto i te mau ʻĒtārētia i mūtaʻa iho. Teie nei, haere roa mai ia tātou, e tē tīaʻi faʻahou ra tātou te mau hāmani ʻino ra faʻahou i teie mau mahana i mua. Te pāhonoraʻa i terā uiraʻa. Papa Viri, pāhonoraʻa i terā uiraʻa. ʻUa ānei ia ʻōrua, e tātara ʻōrua Freto e ʻo Claude terā parau. Ia nō tōʻu manaʻo. Māuruuru Mami, ā? Tā Fredo, nā roto e pāhono i te uiraʻa Mami Germain, ʻaita nā haere tāua i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. ʻOia, nō te mea, tē haʻapāpū ra hoʻi te parau i roto i nā tāpaʻo tāʻati e pae. Mai te peu ē te parau o te feiā ʻauta ra i roto i te ʻautaraʻa, raro aʻe i te fata. E te pāhonoraʻa i raro mai i roto hoʻi i terā ʻīrava 11. I raro ra mai, tē nā ʻō ra, e tiʻa noa atu rātou i te vāhi e iti aʻe, ʻia hope i te pohe tō rātou mau taeaʻe tāvini, e tō rātou mau taeaʻe ʻia pau i te taparahihia mai ia rātou ra. Rātou rā te huru i taparahihia i terā nō rātou. Mea, e tē tīaʻi atoʻa ra tātou, e tae noa atu terā parau e tapahiraʻa, hāmani ʻino ra, e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o Ietu. Nō te mea, ʻo rātou e piʻi ra, e aha te maoro, e tē haere mai ra te parau te pāhonoraʻa, tīaʻi maʻa taime, maʻa taime iti. Nō te mea, e te parau ra paʻi te ʻīrava ē, tē nā ʻō ra, e ʻia hope i te pohe tō rātou mau taeaʻe tāvini, e tō rātou mau taeaʻe, ʻia pau i te taparahihia mai ia rātou atoʻa ra te huru. Te parau nō te hāmani ʻino ra. E vai noa te parau te hāmani ʻino ra i te Keretetiano. Mai te tupu i te ʻōmuaraʻa te ʻohipa tā te mau ʻemepera Roma i rave, e tae noa atu hoʻi i te hoʻiraʻa mai o Ietu, e tupu noa hoʻi terā hāmani ʻino ra. Terā rā. E te parau ra paʻi te parau a te Atua, nō hea mai terā mau feiā hāmani ʻino? Nō roto noa iho i te ʻĒtārētia, nō roto noa i te ʻĒtārētia. Mea nō roto noa mai ia tātou terā ʻōpuaraʻa hāmani ʻino ra i te mau taʻata Keretetiano. I mua nei ia tātou, e ʻere nō rāpae mai. Nā tō roto ra, e tūraʻi ra, i tō rāpae, e rave te reira ʻohipa, i niʻa i te mau tāvini o te Atua, i te mau tamariʻi o te Atua, tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o Ietu. E ʻere nō hea mai. Nō hea mai teie ʻohipa i te tupuraʻa e hāmani ʻinohia i te Keretetiano? Nō roto noa mai hoʻi ia rātou, tō rātou iho nūnaʻa, i tūraʻi i te nūnaʻa ʻētene, ʻia taparahi i teie mau taʻata Keretetiano. ʻUa riro atu ra te mau taʻata Keretetiano e peu, mai te rua, mai te hōʻē peu ia rātou i te hiʻo. Mai te rua, ʻua riro te taʻata Keretetiano e ʻanimara nō rātou i terā ra tau. I mua nei, e nā tō roto iho e tūraʻi i tō rāpae ʻia taparahi, ʻia hāmani ʻino i te mau Keretetiano ʻo tē mau pāpū i roto i te Metia. Nō te aha? E moʻe tātou, e manaʻo tātou i teie mahana, pauroa tātou i roto i te ʻĒtārētia, ʻaita e ʻenemi. E tē vai ra te ʻenemi i roto i te ʻĒtārētia. Tē vai ra tō tātou mau ʻenemi i roto i te ʻĒtārētia. Nō reira Ietu i parau ai ē, e ara noa ia ʻoutou i te mau taime atoʻa. Parau nō tōna hoʻiraʻa mai, e te parau atoʻa nō tātou. ʻIa ʻore tō tātou faʻaruʻe, tō tātou faʻaroʻo, ʻia mure, ʻia paruparu. Nō te mea, nō roto noa mai ia tātou, te mau taʻata e tūraʻi ia tātou, i roto i te parau ra Ietu, nō roto noa ia tātou, ʻāfaʻi ia tātou i te haʻavāraʻa, e ʻere nō rāpae. ʻĀfaʻi ia tātou i roto i te rāveʻa, haʻatuʻuhia tātou i roto i te fare ʻauri, e ʻere nō rāpae. Nō roto iho tātou, Mea nā tō rāpae e faʻaoti ra i te reira ʻohipa hāmani ʻino mai tei tupu i roto i te oraraʻa o te Teretetiano i terā ra tau. Te tahi manaʻo terā, mai te peu tē ui mai ra ʻo Māmī Sherman, pēnei, nō te mea, ʻaita hoʻi ʻia faʻaineine roa ra, i reira, e tātarahia atu te tahi o te mau ʻīrava haʻapāpūraʻa i te reira manaʻo. Māuruuru, i roto tātou i te tau o ʻĒtārētia Piratephia, i te matahiti 1790, Papi Willie, hinaʻaro ʻoe e hōroʻa i te tahi manaʻo? E, hinaʻaro au e turu i te manaʻo o tō tātou taeaʻe Alfredo, i roto rā i te tahi faʻanahoraʻa ʻē. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 12 e te ʻīrava 17, e māramarama maitaʻi te ʻīrava. Nā ʻō ra te parau ē, riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, e haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tei haʻapaʻo maite i te parau a Ietu Metia i faʻaʻite mai ra. I reira paha, i roto i te manaʻo nei, e nehenehe paha e tātara i te manaʻo, terā manaʻo uiraʻa tā Māmī Sherman e ui mai ra, here. ʻIa hiʻo nei mai tātou i roto i teie manaʻo, parau mau e maoro riʻi paha tātou e 2 miniti, here? I roto i teie manaʻo nei, tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa a Māmī Sherman, ʻo vai paʻi terā nā mana e toru? E hinaʻaro ra Māmī Sherman ʻia ʻite ʻo vai, e aha paʻi tā tātou pāhonoraʻa i roto i terā nā mana e toru. E te parau nō te hāmani ʻino raʻa ʻo tei tupu nei i roto i terā tau. ʻAita atoʻa ānei e tupu faʻahou i roto i te mau taime i mua nei, terā te uiraʻa e haere ra. Bon, ʻaita tātou i faʻaineine nō te pāhonoraʻa i te reira. E pāhonohia rā te reira mau uiraʻa tā ʻoe Māmī Sherman i roto i te mau taime i mua nei. Te mea noa tāʻu e hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, tē ʻimi ra vau i te ʻīrava, terā nā mana e toru tā ʻoe e parau ra. ʻOia hoʻi te teni, te puaʻa, e te perofeta haʻavare. ʻO terā ia tā ʻoe e ui ra, Māmī Sherman. Teie nei, nō te haʻamāramarama roa raʻa i te reira parau, i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa i teie tau hepetoma e haere mai nei, e reira tātou e ʻite ai. ʻUa ʻite tātou i te teni, ʻo vai te teni, te tumu rahi o te mau ʻino atoʻa i roto i teie nei ao, tē vai ra tōna mau huaʻai ʻo tē ʻohipa nei, i roto i te manaʻo o te teni i teie mahana, mai tā tātou i ʻite mai, i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei. I roto i te ʻĒtārētia nō Timurina, te reira ʻohipa tē haere ra mai e tae roa mai ia tātou i teie mahana. ʻIa rave na tātou i te parau nō te puaʻa. ʻO vai teie puaʻa i roto i te, ʻeiaha nō te mea ʻua parau au e puaʻa ra, tē faʻaʻino ra vau i te tahi, nō te mea te taʻo te reira i pāpaʻihia i roto i te Pīpīria, nō te faʻahōhoʻaraʻa i taua mana ra. E taua mana ra, ʻo te mau tiʻa ia e peʻe ra i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te tiaporo Tātani. ʻO tāna i ʻohipa ʻo tā tātou i tuatāpapa mai i roto i teie tau taime i maʻiri aʻe nei. E te perofeta haʻavare, ʻo te feiā ia e ʻohipa ra i roto i te manaʻo, e te ʻōpuaraʻa, faʻaotiraʻa i te ʻohipa, i hōroʻahia mai roto i tō rātou rima, mai roto mai i te oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana. Parau manaʻo teie. ʻEiaha rā ʻoutou e tū mai nō te mea, e parau mau teie mau parau, e faʻaʻitehia atu nei i mua ia tātou i teie taime nei, i roto rā i teie mau hepetoma e haere mai nei, i reira tātou e faʻahoro roa atu ai. Faʻahohonu roa atu ai te parau. Voilà, i reira tātou e faʻahohonu roa atu ai te reira parau. Māuruuru Papi Willie, nō reira, te Alfredo, i niʻa iho i te faʻahitiraʻa o te faʻahitihia i te ʻApotarupo i te pene 6 i te ʻīrava 12 i te ʻīrava 14, ʻua faʻahiti ʻo Ioera. Ioera i te pene 1, pene 2, pene 2, ʻīrava 10. Pene 2, ʻīrava 1, ʻīrava 10, e te ʻīrava 11. E taiʻo tātou te ʻīrava 1 nā mua. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 1, te Ioera i te pene 2, faʻaʻotoʻoto i te pū i Tiona, faʻaʻoto e faʻaʻite i tau mouʻa moʻa nei, e ʻia rurutaina te taʻata atoʻa o te fenua nei, tē haere mai ra hoʻi te mahana o Iehova, e tē fātata mai ra, ʻīrava 10, e tē nā ʻō ra ē, e ʻāueue te fenua i mua ia rātou, e rurutaina hoʻi te mau raʻi, e ʻua pōiri te mahana e te marama, e ʻaore aʻera te mau fetiʻa i ʻanaʻana mai, ʻīrava 11, e nā Iehova e faʻaʻite i tōna reo, nā mua i te nuʻu nāna ra, e rahi roa hoʻi tāna pūhapa, e pūai hoʻi tōna tō tei faʻatupu i tāna parau, e riro hoʻi te mahana o Iehova i te rahi, e te riʻariʻa rahi, e tiʻa ʻia vai ʻia faʻaʻoromaʻi. E terā te tahi parau faʻaararaʻa ia tātou, nā te Atua e faʻanaho te mau mea atoʻa, te taeaʻe Fredo, i te ʻāʻamu nō teie, mai te taime a poietehia e tae roa atu te hopeʻa hoʻi mai e Ietu, te Atua anaʻe te faʻanaho, e te ʻite te mau mea e au ia tātou, ʻia faʻaʻoromaʻi i roto i tō tātou oraraʻa, te taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto i teie mau faʻahitiraʻa tā Ioera, i roto atoʻa i teie faʻahitiraʻa, e ritiraʻahia te ono o te tāpaʻo tāʻati. E tē ʻite ra tātou i te tahi o te ʻohipa taʻa ʻē, e tē tupu nei i roto i te reva, tē tupu nei i te moana, e tē tupu nei i roto i te pape. E mai te peu ē, e te parau ra paʻi te parau nā te Atua i roto i te Mareko i te pene 13, ʻīrava 24, tē nā ʻō ra ʻia tae aʻera i taua anotau ra, i muri aʻe i taua pohe ra. Terā ia te parau, i muri noa mai ai te parau o nā tāpaʻo tāʻati e pae, ʻo tā tātou i tuatāpapa mai nei i roto i terā roaraʻa o te tau ʻati, hāmani ʻino rahi, tei tupu i roto i te tuatāpaparaʻa, ʻua taehia i te hānere mirioni rahiraʻa taʻata, ʻo tei haʻapohehia i roto i te roaraʻa o terā ra tau. E te parau ra i ʻō nei ē, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou parau, e tupu te mau haʻapōiriraʻa i niʻa i te mahana. E mau ʻohipa te reira, i muri noa mai ā i te reira mau ʻohipa i tupu, te otiraʻa mai ā te parau nō nā tāpaʻo tāʻati e pae, te hōhoʻa taʻa ʻē teie e hōroʻahia mai nei, tā te Atua e faʻaara ra i tō te ao, e te nūnaʻa Teretetiano i teie mahana, ʻo te mau ʻohipa e tupu. Nā mua aʻe ʻoia e hoʻi mai ai. E tē taʻa ra ia tātou, teie mau parau, e mau parau atoʻa teie e faʻaara ra ia tātou mai tā Papi Uiri parau ra i ʻāraʻu aʻe, ʻo tā Ietu atoʻa e faʻaara atoʻa. I tāna mau pipi i niʻa i te mouʻa Oriveta, i te faʻaʻiteraʻa ia rātou i te mau ʻohipa e tupu mai. Faʻaʻite ra hoʻi Ietu tē vai ra te mau ʻāueueraʻa fenua e tupu mai. Mea hiʻo nei rā tātou, ʻua tano hoʻi teie mau parau tā Ietu i faʻaara atu, e ʻite ra tātou te parau nā te Atua e parau mau. Nō te mea, e te parau ra te tahi pae, e ʻāʻamu noa teie parau. Terā rā, e parau teie tā Ietu i faʻaara. E tē tupu nei te parau i roto i tōna tau. Tā te mau perofeta i faʻaara. ʻUa faʻaara Ietu i te parau, 2000 matahiti teie nei, e tē tupu nei teie parau i roto i te tau mau, i tae mai ai te reira parau, i tupu ai. Te parau ra i te parau nō te ʻāueueraʻa fenua. ʻIa hiʻo nei tātou i roto i teie manaʻo tā te ʻīrava e parau ra, tē nā ʻō ra hiʻo atu ra vau, vāvāhia aʻera nā tāpaʻo tāʻati, te ono o te tāpaʻo tāʻati, inaha, ʻāueue rahi tō te fenua. Teie nei, mai te peu e ʻāueue rahi te fenua i tupu, ʻaita e ʻāueueraʻa nā mua atu, tē parauhia ra i roto i te faʻatiʻaraʻa ʻāʻamu, tē vai ra teie mouʻa i te pae o Pohnpei, parau paʻi te fenua e paʻi, ʻo te mouʻa auahi rahi roa ē, ʻo te nina roa i te tahi o te mau ʻoire i terā ra tau. Roto i te ʻāʻamu. Mea ʻī nei e te parau ra ē, te parau tā Ietu i faʻahiti ē, e ʻāueue rahi te fenua. E te reira matahiti, tē hōroʻa mai ra hoʻi te mau tātararaʻa. Mai te peu ē, i muri noa mai te parau o te mau hāmani ʻino ra, e ʻua tupu i te matahiti 700, i roto i te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa, 755. 1755, ʻua tupu. Teie nei i roto i te mau faʻahitiraʻa, te mau tuatāpaparaʻa, e vānaʻa. E te reira ʻāueueraʻa fenua, ʻua tupu i te fenua Pōtiti. But te parau ra te mau faʻatiʻaraʻa, pāpaʻiraʻa, fātata i te 100 000 taʻata i pohe, mea rahi terā. I niʻa ra i terā faito, e 90 000 mau taʻata i pohepohe. Tā te miti, tā te fenua i faʻatupu, e tā te mau, nehenehe parau ē, tā te mau fenua i heʻe i te reira mahana i te fenua Pōtiti. E te parauhia ra i roto i terā ʻoʻoʻa te fenua Pōtiti, tae noa i te pae, te tupuraʻa te reira parau o te ʻāueueraʻa fenua. E nehenehe te tahi o te mau fenua i faʻaroʻo i terā ʻāueueraʻa fenua, mea rahi terā, mea pūai terā. E te reira parau ʻua faʻaara ātea noa Ietu. i te reira parau, e tupu te ʻāueueraʻa fenua. E te reira ʻohipa, ʻua tupu i te matahiti 1700. E tē parauhia ra ē, i te mahana mātāmua nō Noema, i tupu ai terā ʻāueueraʻa fenua. Matahiti 1755. ʻOia, te ʻāʻamu o teie ao, e te faʻaʻite, te turu ra i te parau tā te Pīpīria i parau. Parau mau, ʻaita ʻo Ietu i parau ē, e aha te matahiti. Faʻaara ra ʻo Ietu, e tupu te ʻāueueraʻa fenua rahi. ʻUa tupu te reira. E tē vai ra hoʻi e ʻāueueraʻa fenua hopeʻa roa, e tupu i mua nei ia tātou. ʻAita tātou i ʻite, ʻaita ʻo Ietu i faʻaʻite mai e aha te mahana, mea e tupu ra, i roto i teie fifi o teie parau o te paraneta tā tātou e ʻite nei i teie mahana. Nā vai tū ʻino, nā tāua hoʻi te taʻata. Mea taʻa ʻē te reira tuatāpaparaʻa. Terā rā, e parau ra tātou, te mau ʻohipa e tupu ra, i niʻa i teie ʻohipa tā Ietu i faʻaara atu. Māuruuru, ā. Mau Pīpīria. Tē faʻahiti nei ʻo Ioera i te ʻīrava 11, i te pae hopeʻa, ʻoutou rā, e tiʻa ia ʻoutou ʻia faʻaʻoromaʻi. E tāmata na tāua i te hiʻo, e aha rā tā Pauro i faʻahiti i roto i te Tetaronia 2 i te pene 1, te ʻīrava 7, e tae atu te ʻīrava 10, e tē nā ʻō ra ʻo Pauro i roto i te ʻīrava 7 ē, ʻāreʻa ʻoutou ʻo tei hāmani-ʻino-hia, ʻo te ora ïa tāna e tuʻu mai nō tātou atoʻa nei, e ʻia fā mai te Fatu ra ʻo Ietu mai te raʻi mai, mā tāna mau merahi mana atoʻa ra, e mā te auahi ʻura ra, i te tuʻuraʻa mai te pohe i te feiā ʻaore i ʻite i te Atua, e ʻo tei ʻore i faʻaroʻo i te ʻevaneria o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĪrava 9, ʻo te utuʻahia mai ïa i te pohe mure ʻore, mai te aro atu i te Fatu ra, e mai te ʻanaʻana o tōna ra mana. ʻĪrava 10, ʻia tae i te mahana e tae mai ʻoia ra, ʻia faʻateiteihia ʻoia e tōna ra feiā moʻa, e ʻia ʻumerehia e te feiā atoʻa i faʻaroʻo mai iā ʻoutou, ʻua faʻaroʻohia hoʻi tā mātou parau i roto iā ʻoutou na. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie faʻaʻoromaʻi tā te perofeta Ioera i faʻahiti i taua tau ra, ʻere? E tae mai i te ʻĒtārētia nō Firatefia, e tae mai iā tātou i teie mahana, e au iā tātou ʻia haʻapiʻi, i nāhea tātou ʻia faʻaʻoromaʻi i roto i te Fatu, nō te mea, ʻua riro teie taʻo te faʻaʻoromaʻi ei hotu nō te vārua, Papi Willie. Te manaʻo. E, nā roa e faʻanori noa atu i tā tātou tuatāpaparaʻa i niʻa atu ʻere. I roto paʻi i te Tetaronia 2, te pene 1, e taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 6. ʻĪrava 6, tē nā ʻō ra, mea tiʻa hoʻi i te Atua ʻia faʻautuʻa i te feiā i pohe ai ʻoutou ra. Mea tiʻa i te Atua ʻia faʻautuʻa mai te feiā i pohe ai ʻoutou ra. E aha ia te auraʻa? ʻAita tātou e pohe nei i te reira pohe i teie mahana. Terā rā, te aveave o taua pohe ra, tā tātou e tāpeʻa ra i teie mahana. E aha taua aveave ra, ʻo te mau haʻapiʻiraʻa ïa i faʻataʻa ʻē roa iā tātou i te peʻeraʻa i te Atua parau mau, e nō hea mai te reira mau haʻapiʻiraʻa, nō roto roa mai ïa i te tau i haerehia mai tātou, tā tātou i tuatāpapa nei i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma. E, ʻia tae mai i roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro, tā ʻoe e faʻahiti ra. I roto i te Tetaronia 1, Tetaronia 2, te pene 1, te ʻīrava 6, nā ʻō ra, mea tiʻa hoʻi i te Atua ʻia faʻautuʻa i te feiā i pohe ai ʻoutou ra. ʻEre? ʻĀreʻa tātou i mua, i roto i te ʻīrava 7, nā ʻō ra, ʻāreʻa ia ʻoutou, ʻo tei hāmani-ʻino-hia ra, ʻo te ora ïa tāna e tuʻu mai iā ʻoutou atoʻa nei. ʻIa fā mai te Fatu ra ʻo Ietu mai te raʻi mai, mā tāna mau merahi moʻa atoʻa ra. I te hia taime tātou e fānaʻo ai i te ora nō ʻō mai te Atua ra? Terā mau taʻata ʻo tei pohepohe, ʻo tei faʻaʻite i te iʻoa o Ietu Metia i roto i tō rātou tau. ʻAita rātou faʻahou i teie mahana, tei raro rātou i te repo o teie fenua. Mea i te hia rā taime rātou e tiʻa mai ai nō te fāriʻiraʻa i terā ora tā rātou i tītau noa ana. ʻAita rātou i taiā i te ʻanimara, ʻaita rātou i taiā i te toʻi tāpūhia mai tō rātou ʻarapoʻa. E te reira mau haʻamāuiuiraʻa taʻatoʻa, ʻaita rātou i taiā. Nō te aha, nō te mea, tē hiʻo ra rātou i taua hoʻiraʻa mai nō tō rātou Faʻaora ʻo tā tātou Atua i ʻite nei. I roto ia i teie manaʻo, tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra ē, ʻāreʻa ia ʻoutou tei hāmani-ʻino-hia ra, ʻo te ora ia tāna i tuʻu mai nō tātou atoʻa nei. ʻIa fā mai te Fatu ra ʻo Ietu Metia mai te raʻi mai, e tāna mau merahi moʻa atoʻa ra. ʻĪrava 8, nā ʻō ra ē, mā te auahi ura ra i te tuʻuraʻa mai i te pohe i te feiā ʻaore i ʻite i te Atua, e ʻaore i faʻaroʻo i te ʻevaneria a tō tātou Fatu ra, a Ietu Metia. Terā te faufaʻa rahi nō tā tātou tuatāpaparaʻa i terā mahana, i muri iho i terā mahana, mai roto atu i teie pū. Tē parau nei tātou, tē hōroʻa nei tātou i te rāveʻa, ʻia nehenehe tātou te taʻata māʻohi i teie mahana, ʻia hoʻi i te Atua ra. Fakatau pauroa te mahana, terā tā tātou pehe, tāmau pauroa te mahana, ʻia hoʻi tātou te nūnaʻa i te Atua ra. ʻIa hoʻi e haʻamori i te Atua. Faʻaea, tē faʻaea noa i te vāhi i te reira ʻoe, e roʻohia mai tātou i te pohe. Terā ia tā tātou i ʻite ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 18 e te ʻīrava 4, haere mai ʻoutou i rāpae au e ʻoe mau tamariʻi ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia rave i tā rātou ra hara. E ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i tō rātou ra pohe. Te reira mea pāpū maitaʻi te reira. ʻO te tumu ia tātou i paraparau ai i te parau nā te Atua i terā mahana i muri iho i terā mahana, i tae mai ai tātou i roto i teie parau i teie poʻipoʻi nei. Nō te faʻaitoito faʻahou i te feiā e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻaitoitoraʻa, ʻia nehenehe, ʻia tae i te hōʻē taime ʻia feruri paʻi. ʻIa feruri ē, ʻo tei hea Atua teie tā tātou e tāvini nei? Te Atua mea ʻāfaʻihia mai nā ʻō aʻe nā te fenua popaʻā mai, ʻaore rā te Atua ʻo tei pō mai mai te raʻi mai. ʻEre? ʻIa au ʻia parauhia teie mau parau. Nō te mea, tē tae nei tātou, i roto paʻi i terā, tā paʻi parau tā te popaʻā e parau ra ē, te rāmū hopeʻa. ʻEre? Muri aʻe i te rāmū hopeʻa, ʻaita atu ia faʻaea te fimu. ʻEre? Tā tātou atoʻa ia e hinaʻaro nei, faʻaitoito i te feiā atoʻa e tuatāpapa tāmau ra i te parau nā te Atua, ʻia rahi atu ā tā rātou tuatāpaparaʻa. E mai te peu ē tē vai ra te fifi, ʻāniuniu mai nei tā tātou nūmera, e 49 45 59 e te 60. Māuruuru Papi Willie. Taeaʻe Alfredo, e pūʻohu tātou teie tuhaʻa mātāmua o te haʻapiʻiraʻa. Nō te poʻipoʻi nei. I ʻō nei iho i te vāhiraʻahia te ono o te tāpaʻo tāʻati. E tē faʻahiti nei i teie nau ʻīrava e toru, e ʻo ia tātou ʻia māramarama maitaʻi. I roto i te ʻīrava 12 tē faʻahitihia ra ʻāueue rahi te fenua. ʻEreʻere atu ra te mahana. E riro atu ra te marama mai te toto. ʻĪrava 13, e maʻiri mai ra te mau fetiʻa o te raʻi. ʻĪrava 14, e ʻōviri ʻē atu ra te raʻi mai te parau i ʻōtarohia ra. E te pae hopeʻa o te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ē, e te mau fenua atoʻa i tō rātou tiʻaraʻa. ʻIa hiʻo anaʻe paʻi tāua te taeaʻe Alfredo i te mahana tē vai nei te mau motu i roto i te pae Pātitifā, e tē haʻamata nei i te morohi. ʻEre? Te moʻe i roto i te moana. E pauroa te mau mea o tē tupu nei. E tē hinaʻaro nei te mau peretiteni atoʻa o te ao, i te ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa nō te ʻoreraʻa te huiraʻatira o te ao ʻia topa i roto i teie mau fifi, e aha rā tātou e ʻaramoinehia e te mau hoa here mā, noa atu e ʻimi te ao, te mau rāveʻa atoʻa, te parau nā te Atua, e tāpae hoʻi ʻōna i niʻa iho i tōna faito, te taeaʻe Alfredo, nō te mea, pauroa te mau ʻohipa o tē tupu, ʻo tē faʻahitihia te parau nō teie ʻoire rahi nō Lisbon, mai tā ʻoe i faʻahiti i rāveʻa nei, te matahiti 1755, ʻua moʻe roa, ʻere, te parau nō te mahana e te 19 nō mē te matahiti 1780, e te parau nō te moana ʻAtaranitita, i te 13 nō Novema, i te 1833, e pauroa te mau mea, e au te mau ʻohipa ʻia tupu. Te taeaʻe Alfredo, nō te faʻaararaʻa ia tātou ē, ʻua tae tātou i te hōʻē tau hopeʻa, e tē fātata mai ra te hoʻiraʻa mai o te Mesia. ʻOia, mai te taʻa ra ia tātou, i roto paʻi i te vāhiraʻa te ono o te tāpaʻo tāʻati, e au atoʻa tātou i roto. Nō te mea, ʻaita tātou i tae atu ra i te hitu, ʻua hope anaʻe te ono, te hitu ia, te hoʻiraʻa mai o Ietu tā tātou e tuatāpapa i te mau hepetoma i mua. E tē taʻa ra ia tātou i roto mai te peu e tō roto tātou i te ono o te tāpaʻo tāʻati, ʻo tā tātou e ʻite nei hoʻi i te mana ʻua faʻaara ātea mai te Atua, e ʻua tupu te reira mau ʻohipa. Teie mahana, tē tīaʻi nei te tahi atu mau taʻata mai te peu ʻaita rātou e hoʻi i roto i te tuatāpaparaʻa o te ʻāʻamu o teie ao, e tā te Pīpīria atoʻa e hōroʻa mai ra, e pāinu rātou, e manaʻo noa rātou ē, teie mau ʻohipa e tupu i te taime ʻo Ietu hoʻi mai ai. ʻAita, ʻua tupu, e faʻaararaʻa ia tātou i teie mahana mai te peu e tō roto tātou i te ono, te nūmera ono, e nūmera te reira nō te taʻata. ʻUa hope anaʻe terā faito te parau nō te taʻata, i ʻō mai nō te Atua. Te hōroʻaraʻa mai te, ʻaita faʻahou ā tā tātou e haere taʻata noa mai terā, e faʻaō tātou mai terā i roto, nā roto i tō tātou hinaʻaro, i roto i te parau o te nūmera a te Atua. E au tātou e faʻaineine, mai te peu ē, tē hōroʻa mai ra teie parau ia tātou. Faʻaʻite ra ia tātou tō roto, ke tātou i te tāpaʻo, te ono o te tāpaʻo tāʻati, faʻaitoito ia tātou. Teie mahana, ʻeiaha rā ananahi, ʻaore ananahi atu, te matahiti 20, mea 2020, e teie tupuraʻa rururaʻa hopeʻa tā tātou paha e tupu, i teie mau pae e Marite i reira tātou e faʻaineine ai, i teie mahana. Mai te peu ē nō teie taime tātou i faʻaroʻo ai i teie mau parau, e tō roto tātou i te ono o te tāpaʻo tāʻati, ʻa faʻaineine, faʻaineine i teie taime. ʻA tiʻa pāpū mai teie mau taʻata, i piʻi noa ana i te Atua, āfea tā ʻoe tāhoʻo e tae mai ai. I teie mahana, e tē hōroʻa mai ra teie mau tāpaʻo, e parau mau. ʻIa ʻore tātou ʻia riro, mai teie mau taʻata, i te hoʻiraʻa mai o Ietu e parau ai i te mau mouʻa, ʻa huri mai i niʻa ia mātou. ʻEiaha paʻi e tae te reira taime. Nō te mea ʻua maoro roa. ʻUa hoʻi anaʻe mai ʻo Ietu, ʻaita faʻahou ā tā tāua i roto. Mai tā Papi Willie faʻahiti. Te ono o te tāpaʻo tāʻati, e nūmera taʻata te reira. Nō tāua teie nūmera. E ʻua haere tātou i te nūmera hitu, nō te Atua te reira nūmera. Te hoʻiraʻa mai o Ietu. Nō reira, teie mau parau i hōroʻahia mai nei, mau parau o te tāpaʻo tāʻati e haʻaferuriraʻa ia tātou i teie mahana. ʻUa tupu te reira ʻohipa i terā ra tau. E tāmau noa i teie mahana, tē tiʻatiʻa noa mai nei teie mau taʻata parau e pāruru i te uta māreva. Te parau nō te paraneta. Hōʻē mea aʻenei, ʻua tere mai, tei ʻō vau i ʻAua, ʻua tere mai te mau feiā ʻāpī, nō teie parau ʻuraina, plastic. Tā rātou e haere mai, e faʻaʻiteʻite i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻO rātou, ʻaita rātou i ʻite, tō rātou hinaʻaro, e haere mai, e ʻia tiʻa te ʻĒtārētia ʻia pāruru. Parau mau tei roto te ʻĒtārētia i te reira ʻohipa. Terā rā, i te reira mahana, ʻua hōroʻahia te tahi te mau ʻīrava faʻaitoito. E ʻimi noa tātou i te mau rāveʻa e roto ra, nō te mea e parau tā te Atua e hopeʻaraʻa tō te mau mea atoʻa. ʻUa faʻaara te Atua, tiʻaturi vau teie mau feiā ʻāpī ʻo tē haere mai i te reira mahana, ʻua ʻapo maitaʻi rātou i te reira mau parau, nō roto i te parau a te Atua tē hōroʻahia i roto ia rātou, i haʻaferuri ia rātou. E ʻere noa nō te faʻaineineraʻa e tūraʻi te taʻata i te parau, e pāruru i te uta māreva, te pāruru ra ia tātou, ʻia ʻore tātou i te reira mahana, ʻia tūtuʻihia i te auahi. Nō te mea tūtuʻi nei tātou i teie mau mea, ʻuraina, te tahi te mau mea, e rave nei tātou, te parau mau, te tahi te mau mea, haʻaviʻiviʻi ra i te nātura, mai te mana hopeʻa ra. Te Atua te faʻaotiraʻa i te mau mea atoʻa. Tā tātou te faʻaitoitoraʻa i te mau vārua taʻata, ʻia hoʻi i te Atua, mai tā Papi Willie e parau ra i ʻāroʻa, mai te peu tō roto tātou i te tāpaʻo, e te parau ra te ʻīrava 15, tuʻu paha terā manaʻo, 17. Tē nā ʻō ra ʻia tae te mahana tōna riri rahi, ʻo vai paʻi te mau i mua i te ʻūʻana te riri o te Atua. Tā tātou e tuatāpapa i te hepetoma i mua i reira tātou e ʻite ai. Roto i te tāpaʻo, o te hitu, te ono, te mea nei te tāpaʻo tāʻati i reira tātou ʻite ʻo vai te mau i roto i terā riri ʻūʻana tō te Atua. I teie mahana, tiʻaturi au tātou Teretetiano, ʻua ineine ʻē na tātou. ʻEiaha tātou e parau ananahi ʻoe e faʻaineine ai. ʻUa ineine ʻē na tātou. Nō te tahi pae ra, ʻa tahi rā faʻaroʻo, teie mahana mai te peu e tē faʻaroʻo mai ra te tariʻa. Faʻaineine. ʻA mau. ʻA ineine i teie mahana. ʻA tuʻu te oraraʻa i roto i te Metia. ʻIa ʻore ʻia tarapape, nō te mea i teie mahana, tē tarapape nei tō te mau pae, tō fenua, i te mau hāmani ʻino ra e tupu ra. Tō Farāni atoʻa tē tarapape ra i roto i te ʻāʻau, te mau hāmani ʻino ra e tupu ra, i terā vāhi, i terā vāhi, te pohe o te taʻata. Faʻaineine ra ia tātou i roto i te Atua. I te māmā. Māuruuru, māuruuru, ā? Papi Willie, tē toe ra e 5 miniti ia tātou, ā? E tē faʻahiti nei ʻo Itaia i te pene 2 i te ʻīrava 19, e te puta Hōtea i te pene 10 i te ʻīrava 8, e te puta Ruta i te pene 23 i te ʻīrava 30, te parau nō te hoʻiraʻa mai paʻi o te Mesia, Papi Willie. E aha mau te mau ʻohipa o tē tupu, ʻia tae i taua tau ra, e tē faʻahiti nei ʻo Itaia i te pene 2 i te ʻīrava 19, ʻoutou ʻo te Pīpīria tā ʻoutou e tāmata i te taiʻo teie pene tāʻatoʻa, e reira tātou e māramarama ai. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 19 ē, e rava ʻē hoʻi rātou i roto i te taʻoa mato ra, e i roto i te mau ʻāpoʻo o te fenua nei, i te mataʻu ia Iehova, i te hanahana o tōna ra mana, ʻia tiʻa mai ʻoia e tāʻiri i te fenua nei i te mataʻu. Terā te manaʻo o Itaia, Papi Willie. E te manaʻo o Hōtea i te pene 10 i te ʻīrava 8, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 ē, i te mau vāhi teitei nō Avena ra, te hara a ʻĪteraʻera e haʻamauhia ia, e tupu te rāʻau taratara i te motuʻu i niʻa i tā rātou mau fata, e parau hoʻi rātou i te mouʻa ē, tāpoʻi mai ia mātou e te mau ʻāivi maʻiri mai i niʻa ia mātou. E tē faʻahiti nei ʻo Ruta i te pene 23 i te ʻīrava 30, Papi Willie, tē nā ʻō ra te ʻīrava 30 ē, tei ʻore e noaʻa i te mea rahi noa roa atu i teie nei ao, e i te ao a muri nei, ʻo te ora mure ʻore ia. Terā te mea e au ia tātou tātaʻitahi, Papi Willie, ʻia tītau. Terā ora mure ʻore, tā te Mesia, tā te Fatu i hinaʻaro ia tātou i roaʻa mai tā Māmī Charmaine faʻahiti, ʻaore ra te faʻahitiraʻa a Petero, ʻia faʻaʻoromaʻi rahi tō te Fatu. ʻIa ʻore paʻi te hōʻē noa ʻia pohe, e ʻia maʻiri i roto i teie ao. Papi Willie, te manaʻo tō ʻoe, i mua i teie mau faʻahitiraʻa a Itaia, Hōtea, ʻo Ruta, nō te hoʻiraʻa mai o te Mesia. ʻOia, parau mau te reira. Mai te peu e hoʻi tātou i roto i te parau pāpaʻihia, ʻaita roa hōʻē parau pāpaʻihia e ʻaita ʻōna e tupu. Nō te mea, te Atua tei ʻite i te parau i teie mahana, te Atua tei ʻite i te parau ananahi, e te Atua tei ʻite i te parau a muri atu, ʻere? I ananahi ra e teie mahana e a muri atu, te Atua tei ʻite, tei roto te reira i te rima o te Atua, e tā tātou e mātaʻitaʻi nei teie poʻipoʻi, i roto i te rauraʻa o te mau manaʻo tā ʻoe i taiʻo mai nei. E ʻia hōʻē noa mea tāʻu e tāpeʻa mai, terā ia i roto i te manaʻo o te perofeta Itaia i te pene 2, e te ʻīrava, taiʻo mai tātou i roto i ʻīrava 19. ʻĪrava 19. Nā ʻō ra nei i roto i te ʻīrava 19, e reva ʻē hoʻi rātou i roto i te taʻoa mato ra. E aha te auraʻa i terā parau? E reva ʻē hoʻi rātou i roto i taua taʻoa mato ra. ʻIa tae na i te reira taime, e ʻimi te taʻata i te pohe, tō rātou pohe. Nō te mea ʻaita te pohe e tae mai, e horo rātou i roto i te taʻoa mato. Terā mau vāhi te reira te ʻāpoʻo, i reira rātou e manaʻo ai e iʻu nei paʻi ra, e ruru paʻi ia rātou i roto i te mau faʻautuʻaraʻa tā te Atua e faʻautuʻa mai ra. E, ʻo te huru atoʻa ia o te taʻata i teie mahana. Te huru o te taʻata i teie mahana, maoti rā, tē mātaʻitaʻi ra tātou i te tahi mau taime, teie te taʻata e maoʻa nei ia rātou haere i roto i te ʻāvaʻe, i reira e patu ai te tahi oraraʻa. Mai te peu e haere te taʻata i roto i te ʻāvaʻe i teie mahana e patu ai tō rātou oraraʻa, e nā muri atoʻa atu te pohe. ʻEre, e aha paʻi ia te faufaʻa ra. Teie tā tātou e taiʻo nei i roto i te manaʻo o te perofeta Itaia, mea rahi atu ā te mau manaʻo tā tātou e nehenehe e taiʻo, ʻo tā tātou e ʻore e nehenehe e taiʻo, nō te mea ʻaita e taimehia. E reva ʻē hoʻi rātou i roto i te taoʻa mato ra, e i roto i te mau ʻāpoʻo o te fenua nei, e ʻia mataʻu ia Iehova, e ʻia hanahana tōna ra mana, e tiʻa mai ʻoia, e tāʻiri i te fenua nei i te mataʻu. I teie taime te ʻohipa e tupu ai, i teie taime e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. ʻEiaha ia moʻehia ia tātou. E faʻaitoitoraʻa faʻahou teie tā mātou tauturu i te poʻipoʻi e faʻaitoito atu nei ia tātou. Te hōʻē ʻĒtārētia, e ʻore e parau i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, e ʻĒtārētia pohe te reira. Nō te mea, i roto i teie parau tā tātou e tuatāpapa nei i teie hepetoma, te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, i muri aʻe i teie mau ʻohipa tā tātou e ʻite nei, e aha ia te faʻahopeʻaraʻa, ʻoia hoʻi, e hoʻi mai ʻo Ietu, e tiʻi i te mau taʻata atoʻa ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, haʻaparahi ia rātou i roto i terā fenua ʻāpī, 1000 matahiti i te maoro i niʻa, e hoʻi mai ai i muri iho, e ora atu ai ē a muri noa. Te uiraʻa, ʻaita ānei tātou e hinaʻaro e pārahi pihaʻi i tō tātou Atua, i roto i te tau tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra. Tei iā ʻoe ra te pāhonoraʻa, e tei iā mātou ra te faʻaitoitoraʻa atu. Māuruuru Papi Willie nō teie manaʻo faʻaitoito. Fredo, iā tāua ra te manaʻo hopeʻa. E te manaʻo hopeʻa, haere roa tāua i te puta Marati. Marati pene 3 te ʻīrava 2. Haere? Tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa, ʻo vai te taʻata e mau ʻia tae i te mahana e haere mai ai ʻoia ra. Haere? Nā vai e pāhono, i roto i te ʻīrava 2 o te puta Marati pene 3, ā? Tē nā ʻō ra, ʻia tiʻa rā, ʻia vai rā, ʻia faʻaʻoromaʻi, ʻia tae i te mahana e haere mai ʻoia ra, e ʻo vai te mau ʻia fā mai ʻoia ra. E au hoʻi ʻoia i te auahi a te tāmā moni ra, e mai te puʻa a te tāmā ʻahu ra. Terā te tahi faʻahitiraʻa tā Marati nō te mea, nō tō tātou ora, nō te Metia, e tōna ra tōroʻa tāna i hōroʻa mai nā tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo atoʻa te mau maitaʻi atoʻa, nō roto mai i te Metia tāna i hinaʻaro ʻia tāpae tātou. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou ʻo vai paʻi. E ui hoʻi ia tātou i te uiraʻa, mai teie parau i pāpaʻihia ra e te perofeta Marati. ʻO vai paʻi ia te mau. E te feiā e mau i roto i terā riri rahi tō te Atua, ʻo te ʻore e tāpuni i roto i te hoʻiraʻa mai o Ietu, ʻo te feiā hoʻi i mātau ia Ietu. ʻO te feiā i faʻariro ia Ietu ei Atua nōna i roto i tōna oraraʻa. ʻO te feiā atoʻa, ʻo te tiʻaturi pāpū i te tūtia tā Ietu i rave, ʻua rave atoʻa ʻo Ietu, ʻua pohe ʻo Ietu nōna. ʻO rātou anaʻe, te mau taʻata i faʻaroʻo i roto i te Metia ʻo te tiʻa pāpū i taua mahana ra. Nō te mea ʻia tuatāpapa tātou i te hōhonuraʻa o teie tāpaʻo tāʻati e hitu i mua ia tātou nei, e ʻite ia tātou i te reira mau faʻanahoraʻa tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra. E nō tātou rā i teie mahana, mai te peu e tō roto tātou i te Metia. ʻIte ia tātou e mataʻu i te reira parau ē ʻo vai te mau, ʻo vai te taʻata e mau i roto i te ʻūʻana o te riri o te Atua. Mai te peu rā tō roto tātou i teie mau taʻata, ʻo te huna i te mata i te hoʻiraʻa mai tō tātou Ariʻi, tō Ietu, ʻa mea peʻapeʻa ia. E te ui atoʻa ra nō tātou, e tātou, e faʻaitoito tātou. Mai te peu ē i teie mahana e te uiui ra tātou, e parau paha ia tātou, ʻaita ānei tātou i roto i terā mau ʻānaʻiraʻa taʻata, ʻo te huna i te mata, ʻo te piʻi atoʻa ra i te mata e maʻiri mai, i te hoʻiraʻa mai o Ietu, mai te peu ē tō reira tātou i tō tātou feruriraʻa, taime te reira, tē matara noa ra te ʻūputa o te aroha, taime teie nō tātou ʻa hoʻi i te Metia. Mai tā Māmī Saia mai e parau ra i ʻĀrauaʻe, te parau ra hoʻi te ʻīrava i roto i te faʻahitiraʻa. E parau ra te tahi pae faʻaroaroa. Tē nā ʻō ra paʻi ē, eʻita te Atua e faʻaroaroa roa, mai tā te tahi parau e faʻaroaroa. Faʻaʻoromaʻi rahi rā tō te Atua. E aha tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou? Muri aʻe ʻia ani tātou i te Atua i te tātarahapa. Faʻaʻāpī ia tātou i roto i te Atua. Vaiiho i tō tātou oraraʻa i roto i te rima o te Atua, nā te Atua e arataʻi. Te mea atoʻa ra te reira, ʻia ʻore tātou ʻia tae i terā mahana, e tarapape tō tātou ʻāʻau i roto i te reira taime, te mau ʻohipa e tupu i mua ia tātou. Nō reira, tē parau ra Ietu i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a te ʻEvaneria, i roto i te Mataio pene 24, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra ʻo tei mau pāpū, tae noa atu i te hopeʻa, e ora ia. E mau pāpū anaʻe tātou i roto i te Metia, ʻeiaha rā e tae i terā mahana e ui ai tātou e parau e faʻaorahia nei tātou, e ʻua maere, e ʻua taere roa ia. Teie mahana, teie haʻapiʻiraʻa nō tātou, e haʻapiʻiraʻa faʻaitoitoraʻa ia tātou. E ʻere noa nō tātou, tātou noa te Teretetiano, a Tirivini te mahana hitu, nō tātou rā te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie parau nō tātou i te roaraʻa o te hepetoma. Faʻaitoito anaʻe tātou, ʻua fātata tō tātou Fatu Ietu i te hoʻi mai. Māuruuru. Māuruuru, Fredo, terā, hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻIa haʻamaitaʻihia tātou e tō tātou Atua i te hopeʻa hepetoma, e te mahana tāpati tāna i faʻanahonaho nō tātou, ananahi, tē tomo nei tātou i roto i tōna mahana, ʻia haʻamaitaʻihia tō tātou Atua, terā anaʻe te rāveʻa e nehenehe tātou ʻia maitaʻi i roto i tā tātou haʻamoriraʻa i te mau mahana atoʻa. Nō reira, nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei, e hou rā tātou ʻōpani roa ai, nō te mea te hepetoma i mua, e tuatāpapa tātou te parau nō niʻa iho i te tāpaʻoraʻahia te nūnaʻa o te Atua, terā ia te ono o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma i mua, e nā Papi Willie e ʻōpani mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nā roto i te pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua mana ʻoe, te Atua tiʻi, te aroha, te hāmani maitaʻi. Te Atua tītiʻa i te pāruru ia mātou e tae roa mai i teie hora nei. Mātou i mua, i roto i teie piha, mātauhia mātou i te mau mahana atoʻa. I ʻō nei mātou e vauvau i te tahi vāhi, nō roto mai i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa. Tāpura atoʻa ra mātou ia ʻoe tō mātou Atua, ʻo rātou e faʻaroʻo mai ra, ʻia riro teie mau parau i faʻaferuriraʻa ia rātou. ʻIa au i terā piʻiraʻa tā ʻoe i faʻatae mai ia mātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 18 e te ʻīrava 4. Haere mai ʻoutou i rāpae au e mau tamariʻi ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia rave i tā rātou ra hara, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i tō rātou ra mau pohe. Nō reira, ʻua ravaʻi teie hōʻē hepetoma taʻatoʻa tā tātou i rātere mai, te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i teie faʻaitoitoraʻa, mai roto atu i teie pū, i te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite ia tātou iho nā mua roa, e tei hea tātou te tiʻaraʻa. Mai te peu e tīrāpē au e tātou i te mea o tā tātou e faʻaroʻo ra i teie mahana. Te piʻi ra te Atua ia tātou, ʻia faʻaruʻe i te reira vāhi, ʻia hoʻi mai i te Atua ra, hou ʻa maoro roa. Nō reira, tō mātou Atua, teie te tahi mau manaʻo faʻaitoito tā mātou e tuʻu atu ra i mua ia ʻoe, ʻia riro te toeʻa o teie mahana ei mahana faʻaineineraʻa nō mātou, ora atu ai mātou i roto i teie tāpati ʻāpī tā ʻoe i faʻatae faʻahou mai ia mātou, i te ʻōmuaraʻa nō teie ʻāvaʻe Fepuare. Nō reira e tō mātou Atua, ʻia maitaʻi mātou te toeʻaraʻa o teie mahana. I roto ia ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.